Hey, baby, baby. Baby, baby, da, da. E, slušaj, ne, stani, ček, da li se te pitam nešto, ti beš voliš kabare? Da, ne, ja ću da nas vodi, samo moram da proverim da... Aj, ne, ček, samo trenutak, samo trenutak. Izvinite, li imate možda još dve karte za RTS kabare?